cheantair Ghuairim atá seanocht nómós go Mháire ní Ghuairim. Stoiní tena sin ó bhí rinsí an tí ceantair a hana héana an seoin go chorcha ní Ghuairim agus sa bhí smó de seora nó dí smó enar fra marall ar a chut fonna dóireachta. Ach ní héana sin a bhí tapcí chun cín mais le dribhúr Máire a bhí corfúham ná clí a frisin hart ar foin sí ná céanna le Sorchan. Agus sinna godíirech a bhí ar bónig míal McLaughlin in seanocht go frise gúil cartlan go ábhar ó bhainins le Máire chutha ar fáre go ghóin. Bána ba Máire rogach agus a tógach sa cheantair sa in risí na mainneoch fuair sí scoilíocht an sa agus ar a glocháin. Bhí sí go níomhach in ábheochan na Gaeilge ón tús chuair sí isteach sa Chonara, thosna sí ar ail i scrí do fápéir Gaeilge agus do nóchtán Gaeilge san na fihidí san 1950. Scríg sí cnósach gar scéaltha do fáistí dar baidim céanamara. Tá sé táach ceiliúradh bhar éon duine a héirigh ar son na Gaeilge ar son na cultúir ach i gás bháid aber cé go mairin a cháil go háid túil. Ní dóilm go mairin sí géin fé mar a bhairin cáil thoracha. Bhí anháin ar thoracha mar tá anad an seo tá sé ní an na honóir agus is tóthaigh gur an Americana dín teag Máire ar bhealach le Sorcha ach ní ró san céhrí Máire chorba go dtíineis ach an tá sé lína tá tonsaí go lína tá don aine ar bháide ar lína go gcóir na hebris tá dínta bhíhall an seo agus tá sé goíonna an an scoil síl de tarrá. Agus thar timppel a chu réirúile gána mo teán. Bhí meascán áling in seo bhí na hóráin an ar nó bhí na seantaifeain ó thorcha abir agus ó dhuine a bhíon nóir an tfuil frisin chuide go na hóráin chéanna tá teí in nós ó blún go blún. An gomáile sin bhí chuide an iliacht atá cuma hart an seo fí láthir agus sin bhd atá bhain borfaí fí láthir an iliacht stoi á eisis agus is ínta chorda sin. Marach an obair rinne Sorcha agus Máire agus i lehéide agus órán é go scéala í cheantair seo. Marach an obair rinne séalna nó ní bheith muid seo far benás. Agus í bheith na scéalta ná na hóráin tu bheith an cín marach a dramsin. Leanna sé ar raibh agus ben leanna nach sána agus sinna tátálacht a chuidé. Tá tradiisiúna leannacht ó bhlún go bhlún cínsa agus tá neart ranganí ar bon agus neart tá neart seisiún ar bon agus neart ócáidí agus féilte agus mar sin de agus go Máire se ní buil fó ní buil gon tradiisiún hart an seo.